Суьйре дика хуьлда шу, бусалба вежарий, йижарий. Тахана вай дуьйцур ду Рамазан беттан дозаллех лаьцна. Вай студехь ву коьрта маьждиган имам Дадахаев Мухьаммад. Мухьаммад, суьйре дика хуьлда, марша вогӀийла хьо. ХӀокху тӀекхаьчча Рамазан беттан дозаллех лаьцна дийцахьа вайна. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ахьа ма-аллара, вайна мархи бутт Далла гергахь сийлахь бутт бу, цундела Дала Къуръан чохь хьахбина иза, пайхамара шен сийлахь долу хьадисашкахь далийна мархи беттан дозаллех лаьцна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан дозалла вайна билгалдаккха лаьа пайхамара шен хьадисехь далийна долу хьадисца. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, марха тӀедогӀучу хенахь шен асхьабаш кхаъ боккхуш, Делан Элчано цхьа хьадис далийна, царна хьехам бина цо, хутӀбат дешна цо. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Айюхьан-нас, хӀай нах, къад азаллакум шахӀрун Ӏазимун мубарак». Шуна тӀебеана шуна сийлахь болуш, Далла гергахь беза а болуш, беркате а болуш мархи бутт. ШахӀрун, и мархи бутт бу шуна, и боху Делан Элчано, фихӀи, шена чохь, лайлатун, цхьа буьйса йолуш, хайрун мин алфи шахӀрин, 1000 баттал еза. И хӀун буьйса ю аьлча, Лайлатул-Къадри, Лайлатул-Къадр хӀутту буьйса ю. Оцу буьйсанна вай Далла Ӏибадат дича, вай Дела хьехавича, оцу буьйсанна вай Дела реза волу вай Ӏамал йича, Дала 1000 баттахь вай йинчу Ӏамалел а Далла гергахь сийлахь лоруш, оццул еза буьйса ю хӀокху мархи баттахь. ШахӀрун, мархи бутт бу и аьлла Делан Элчано шен асхьабаш кхаъ боккхуш, жаӀалаллахӀу, Дала бина, сиямахӀу, и кхабар, фаридатан, парз Ӏамал йина бусалба нахана тӀебиллина, ва къияма лайлихӀи, буьйсанна гӀаьттана Ӏибадат дар, терахь-ламазаш дар, Къуръан дешар, суннат Ӏамал яр, татӀаввуӀан, иза суннат Ӏамалех Ӏамал яр тӀедиллина, иштта сийлахь бутт бу и аьлла. Ман такъарраба фихӀи бинафила, оцу мархи баттахь цхьа суннат Ӏамал йина Далла герга вахана волу стаг, кана каман адда фарида фима сивахӀу, кхечу хенахь парз Ӏамал йинчу санна Дала ял ло цунна аьлла. Пайхамара оццул и сийлахь хилар билгалдоккху шен хьадисехь. Ва ман адда фихӀи фарида, хӀокху мархи баттахь парз Ӏамал йинарг, оцу мархи баттахь чохь цхьа парз Ӏамал кхочушйинарг, кана каман адда сабӀина фарида фима сивахӀу, кхийолчу хенахь 70 парз Ӏамал йинчу санна Дала мел ло цунна аьлла. И бохург хӀун ду аьлча, вай цхьа Ӏамал йича, Дала оцу цхьана Ӏамал дуьхьал 70 Ӏамал йинчу санна шен къинхетамца Дала ял ло вайна, мел ло вайна. Иштта Далла гергахь сийлахь бутт бу хӀара мархи бутт. Ва хӀува, иза, шахӀру сабри, собаре бутт бу аьлла Делан Элчано цӀе тиллина цуьнан, ва сабру савабухул джанна. Собар дар, оцуьнан мел хӀун бу, цуьнан бекхам хӀун бу аьлча, ал-джаннату, ялсамани ю хьуна боху. ХӀокху мархи баттахь вай собаре хила деза, вайгахь сатухуш, сатуха гӀерташ хила деза вай. Собаре хила деза бохучун маьӀна хӀун ду аьлча, Далла муьтӀахь хила а вайна собар деза, ламазе даха а вайна собар деза, марха кхаба а вайна собар деза, терахь-ламазаш дан а вайна собар деза. Собар ца хилча, цхьа а дика хӀума а ца дало, хьоьгахь собар дацахь, вочуннах хьо лар ца вало. Ва шахӀрул мувасати, вовшийн бусалба нах къинхетаме хила безаш бутт бу и аьлла пайхамара оцу шен хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам. Ва шахӀрун юзаду фи ризкъил муъмини фихӀи, хӀокху мархи баттахь бусалба стеган ризкъ са а дер ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга кхаъ боккхуш. Оцу хьадисехь боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ман фаттара саиман фихӀи», марха долуш волу стаге хӀокху мархи баттахь ахь цуьнга марха дастийча боху, «кана магфиратан ли зунубихӀи», и цуьнга марха даститина волчу стаганна Дала цуьнан къиношна гечдийр ду хьуна боху. «Ва Ӏиткъа ракъабатихӀи минан нар», Дала цуьнан дегӀ жоьжахатех хьалха а доккхур ду хьуна боху. И аьлча, Делан Элчан асхьабаша аьлла: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан Элча, лайса куллуна яджиду ма юфаттиру ссаима». Тхох хӀора хьаваьккхинарг ма вац, тхох муьлхха а ма вац, таро ца хилла церан, къен хилла уьш, хала бохкуш хилла Делан Элчан асхьабаша, дуьненан аьтту боцуш, къен бохкуш хилла. Цундела са а гаттина Делан Элчано и марха даститар деза ду аьлча, асхьабаша Делан Элчане хаьттина-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, и марха дастита таро йоцчо хӀун дан деза аьлла. ТӀаккха Делан Элчано боху: «ЮӀтӀиллахӀу хӀаза ссаваба», хӀара и ша буьйцуш болу и мел, и ял Дала луш ю хьуна, «ман фаттара саиман», марха долуш волу стаге марха даститинчунна, «Ӏала тамратин», цхьа хурмел а, Хурма а елла, ахь цуьнга хурма дастийча, хурманца марха дастийча а, Дала иштта ял лур ю хьуна цунна аьлла. أو على شربة ماء, я хих къурд байтина, ахь цуьнга марха дастийтахь, тӀаккха а Дала иштта ял лур ю хьуна цунна аьлла. أو على مذقة لبن, я шуьрех жима кӀезиг, кӀезиг дукха а шура а елла, шуьрица ахь марха дастийча, тӀаккха а Дала, и вуззалц яа ма цунна яцахь а, Дала и мел ло хьуна аьлла. И хӀун ду аьлча, хӀара мархи бутт Далла гергахь сийлахь бутт болу дела, беза бутт болу дела, Дала вайха хӀокху мархи баттахь кхечу хенахь чул совнаха, Дала вайх къинхетам бо дела, Делан элчано шен асхьабашка а, циггара вайга а кхаъ боккхуша, иштта хӀокху мархи баттахь Ӏамал яр хьахдина. И мел муха хир бу аьлча, من غير أن ينقص من أجر الصائم شيء. Марха кхаьбна волуш волу стеган йолах, цуьнан мелах хӀумма эша а ца оьшуш, цунна болчул мела и марха цуьнга даститанчунна а хир бу аьлла. Делан элчано иштта кхаъ баьккхина вайга, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела хӀокху мархи баттахь вай ницкъ кхочу барамехь ваьш марханаш кхаба а кхобуш, терхьа а деш, ламазе а доьлхуш, маьждиге а доьлхуш, вовшийн къинхетаме а долуш, вовшийн собаре а долуш, Деле вайна гечдар доьхуша, жоьжахатех вай дохамашша хьалха даха гӀорта деза-кх вай. Алссам вай Ӏамал йича, вай Ӏибадат дича, хӀокху мархи баттахь санна, кхечу хенашкахь Делан къинхетам тӀебуссуш кхин хан яц вайна. Цундела Делан элчано шен кхечу хьадисехьа хьахдина ду-кх: إذا جاء رمضان, мархи бутт тӀебеачахьа, تفتح أبواب الجنة, ялсаманин неӀарш дӀайоьллун, وتغلق أبواب النار, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлун аьлла. وتصفد الشياطين, шайтӀанаш дӀа а доьхки, охьадохку аьлла. Цундела вайна мархи баттахь алссам адам маьждигехь го вайна, рузбанахь го вайна, марха ца кхобуш верг, хьалха ца кхобуш хиллехь, мархи баттахь марха кхаба волавелла а го вайна, ламаз а ца деш, шерашкахь хьавогӀуш верг цхьанна хӀокху мархи баттахь ламаз дан волавелла а го вайна. Ну, оцу Делан къинхетамах мархи бутт дӀабаьллера аьлла, дӀахада мегар дац-кх, Дала ийманехь нисдойла вай. Амин. Мухьаммад, марха достуш дезох муха хьаьнца десташ хуьлу? Суна хеза хурма кхаьллича дезох хуьлу олу-кх и достуш, бакъ дуй и? И жайнахьа иштта долуш ду, пайхамар хьадис деана, Ӏалайхиссалату вассалам, вай бусалба динехь долу ахкамаш, вай лело дезаш долу хӀуманаш Къуръан аяташкарий, Делан элчан хьадисерий хьаоьцуш ду вай. Делан элчано, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча вара аьлла, хьадис ду, жайнахь хьахдеш, жайнашкахь дуьйцуш. يفطر, марха достуш вара иза, على رطبات, тӀеда хурманца. Марха дастар суннат муха ду аьлча, нагахь санна тӀеда хурма елахь, оцу тӀеда хурманца марха дастар суннат ду вайна. Нагахь санна и тӀеда хурма яцахь, فعلى تمرات, тӀаккха екъа хурма а кхоллуш, екъа хурманца достар аьлла Делан элчано. Екъа хурма а йоцуш, и висча, حسا حسوات من ماء, хих къурд бой, хица достар цо аьлла. Цундела Делан элчан суннат хӀун ду аьлча, тӀеда хурма, и яцахь екъа хурма, и яцахь хица марха дастар, иза суннат ду вайн. Цхьацца болчу кегийчу наха мархий баттахь марха кхобу, ламаз ца до. Цунах лаьцна хӀун эр дара? Вайна уггар хьалха вайна хӀун хаа деза аьлча, бусалба дин арканаш ю вай. Арканаш бохург бусалба динехь коьрта меженаш ю. Оцу арканаш юкъе Дела цхьаъ вар, пайхамар бакъ вар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дар, парз марха кхабар, парз закат дӀадалар, парз хьаж дар догӀу. Иза вай хьахдина долу и пхи рукн, пхи меже ю, уьш коьрта меженаш, бусалба дин шена тӀехь дӀахӀоьттина чӀагӀделла. ХӀора ша-ша меже лоруш ю уьш. Цундела ламаз дар иза коьрта меже ю, бусалба стагана уггар коьрта лакхара меже лоруш ю иза бусалба динехь. Марха кхабар иштта парз Ӏамал ю. Цхьаболчара ахьа марханаш а кхаьбна ламаз ца дича, мел хир бац, ял хир яц олий, хьа цхьа тур тоьхнаш санна хӀума дӀахададо. Иза иштта сиха дӀахада мегар дац, нагахь санна Делан къинхетамца хӀара мархи бутт беркате а болу дела, хӀокху мархи баттахь адам бусалба дин тӀе а доьрзу дела, и марха кхаба волавелла стаг ахьа ламаз ца дахь, хьо жоьжахати чу гӀур ву, хьо дакъаза ваьлла, ахьа хьуна цхьа а пайда а хир бац аьлла, цуьнан дог даккха мегар дац цунах. Марха кхабар а, иза а парз Ӏамал ю. Делахь и стаг Делан къинхетамца марха кхаба волавелча, терхье и вахча, ламазе и вахча, маьждиге и вахча, бусалба нахана юккъехь лелаш волу стаг и динах кхетар алссам хуьлу цунна. Делахь ламаз цуьнан марха-м хир дац аьлла йиш яц вай. Делахь Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду: «أول ما يحاسب العبد يوم القيامة من عمله الصلاة». فإذا صلحت صلح سائر عمله، وإذا فسدت فسد سائر عمله». Оцу хьадисан маьӀна хӀун ду аьлча, кхана догӀу долчу къематдийнахь уггар хьалха Ӏамалех Дала вай хьесапечу хенахь, хьесападеннарг уггар хьалха ламаз ду боху. Ламаз хьан мегаш делахь, ахь и ламаз нийса динехь, и ламаз деш хиллехь, и дан а деш, кхочушдеш леллехь, صلح سائر عمله, кхийолу Ӏамал а дӀа а лерина, хьесапйина, дӀалорар ю цуьнан боху. Нагахь санна ламаз доцуш и хиллехь, кхийолу Ӏамал дӀалорар яц цуьнан боху. Иза вай дуьненан хьесапанца вай дуьстича, мичча а метте ахь, хьайн цхьа документаш хӀума я проверка яхь, я цхьана чулуш делахь, паспорт ло ахь, кхидолу кехаташ ло ахь. Хьалха паспортан проверка йиний бе, кхидолу кехаташ ца хьожу Ӏедал. Оцу кеппара кхана догӀу долчу къематденна коьрта паспорт ду-кх вайна ламаз. Делахь вай хӀинца хьалха аьлларг хӀун дара? Ламаз ца дахь а, цуьнан марха къобал хир ду бохург, оцу стеган дог ца доккхуш, марха а кхаба, ламаз доладе ала деза-кх вай цуьнга. Иштта хьехар дан деза вай, ламаз а марза дан деза вай цунна, марха а марза дан деза вай цунна. Дала парз ламаз а, парз марха а шен-шен хенаш йолуш тӀедехкина ду. Ламаз даима а бусалба стаг 15-ра ваьллачул тӀаьхьа, иза кхалххалц, цуьнан Ӏожалла тӀе кхаччалца ламазех и жайно хьалха ца волуьйту и шариӀато. Ламаз дан дезаш ву иза. Цомгуш велахь а дан деза цуьнан, могуш велахь а дан деза цуьнан, и балхахь велахь а дан деза цуьнан, муьлххачу а хьолехь парз ламаз дан дезаш ву иза. Цунна Дала вай бусалбанаш кхоьллина, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу вай бусалбанаш кхолларна. Дала вайна дукха дика дина. Дала вайна уггар дина долу, уггар дукха дика хӀун ду аьлча, вай бусалбанаш кхоллар ду. Стаг бусалба хилча, Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, Ӏалайхиссалату вассалам, шахӀадат а далийна, даггара и Делах тешаш велахь, кхана догӀу долчу къематдийнахь, абадин абаделлалц даима а жоьжахати чохь воллур вац и аьлла. И жоьжахати чу ваха хьакъ хилла жоьжахати чу вахча а, шен оцу чохь йолу цхьа хан дӀа а яьккхина, и хан дӀаяьлча, тӀаккха цу чуьра аравер ву керста наххий бен, мунафикъ наххий, керста наххий бен даима а жоьжахати чохь бисар бац аьлла. Делахь хӀокхузахь мархи баттахь ламаз а долийна, марха а долийна, и дӀадаьлча ламаз дита мегар дац цо. Иза Далла гергахь кхераме Ӏамал ю, хӀунда аьлча хьуна мархи баттахь хьуна Дела а вевзина, Делан ниӀмат а девзина, хьо АллахӀ Дала кхоьллинийла хиъна, айхьа дууш дерг Делан рицкъ дуйла а хиъна, юха цул тӀаьхьа марха дӀадаьллачул тӀаьхьа, мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа ламаз дитар, иза Далла гергахь кхераме хӀума ду, оцунах лардала деза вай. Марха лоцуш цхьаболчара беттан нигат дича тоьу, хӀора денна ца дича, и нийса дуй? Вай мархина, уггар хьалха марха вай даккхийчу Ӏибадатех Ӏибадат ду вай, яккхийчу Ӏамалех Ӏамал ю вай. ХӀора Ӏамална нийят деза вай. Уггар хьалха марха вай кхочуш хир долуш вай лардан дезаш диъ хӀума ду. И дика хаттар ду ахь динарг, вай нахана оьшуш хаттар ду иза. Хьалхарниг хӀун ду аьлча, ан-нияту, нийят дан деза хьан. Пайхамаран хьадисехь деана ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «Иннамал аӀмалу биннияти». Вай дӀа мел еш йолу ерриг а Ӏамал нийятца везна ю аьлла. Хьан нийят дацахь, тӀаккха хьан Ӏамал кхочуш ца хуьлу боху маьӀна ду. ШолгӀанарг парз мархина ат-табйиту, буьйсанна нийят дан дезаш ву. Буьйсанна бохург хӀун ду, сатасале ахь парз мархина, кхана вай кхобан долу мархина, кхана Ӏуьйранна сатасале вай нийят ца дича, вай марха ца хуьлу. Пайхамаран хьадисехь муха деана, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано боху: «Ман лам юбаййити ссияма къаблал фаджри, фала сияма лаху». Парз мархина, кхана Ӏуьйранна сатасале, Ӏуьйра ламазан молла кхайкхале сатасале ахь нийят ца дахь, фала сияма лаху, цо кхобуш дерг марха дац цунна боху. Иштта кхозлагӀа бехкам хӀун бу аьлча, ат-таӀйину, и марха билгалдаккхар ду. И бохург хӀун ду аьлча, хӀокху шеран парз марха кхана кхаба аьлла нийят дар ду. ХӀокху шеран парз марха аьлла. Вай суннат марханаш ду вай, парз марханаш ду вай. ХӀара мархи бутт, хӀара парз марха ду, и парз хиларра, иза вай нийят дечу хенахь оцу юккъехь хьахадан дезаш ду вай. Иза ахь аьлла долу хаттарна, боьалгӀа бехкам хӀун бу аьлча, уггар коьртаниг бу иза, нах цхьаберш цунах ца кхеташ. Ат-такрару, хӀора мархина нийят дар ду. Вай мархи бутт дукха хьолехь 29 де долуш бу, наггахь 30 де долуш бан тарлуш бу. Вай бусалба динехь бутт 28 де долуш хила йиш йолуш бац, 31 де долуш хила йиш йолуш бац. 29, 30 де. Марха дукха хьолехь 29 де долуш бохуш бу. И 29 де мархи хӀора де ша-ша Ӏибадат лоруш ду жайнахь. Ӏибада мунфарида, Ӏибада вахьида, цхьацца Ӏибадат ду и аьлла. Цундела жайнахь вай ШафиӀи мазхӀабехь къаьсттина хӀора мархина, кхана вай кхобан долу мархина тахана нийят дан дезаш ду вай. А кхидолу мазхӀабашкахь, цхьаболчара хьуьлла интернет чу хьовсий, цхьацца яздина йолу переводийн хӀуманна тӀе хьовсий, цхьаболчара баттана бохуш дерг кхечу мазхӀабашкахь церан хьахдина ду и, иза вай лардан доьлча, и кхин мазхӀабашкахь долу цуьнан царна дуккха а хӀуманаш лардан дезаш хуьлура вай. Тахана вай ШафиӀи мазхӀабехь ду, мазхӀаб бохуш дерг, вай ШафиӀи мазхӀабехь хилча, вай хӀора мархина шена ният дан деза вай. Вай пхи ламаз до вай дийнахь, парз пхи ламаз. Ӏуьйра ламазана дӀахӀиттича, делкъа ламазана, малхбуза ламазана ният ма ца до вай? Эццахь хӀунда ца до вай? ХӀунда аьлча хӀора ламазана шен-шен ният дан дезаш ду вай, оцу кеппара хӀора мархина а шен-шен ният дан деза вай. Дала мукъалахь, хӀинццалц нийса ца динчарна Дала къобалдийр ду и марха. Вай Дала и церан къобалдойла, делахь а вай деш долу Ӏибадат, Ӏамал хьалха хатта а хаьттина, оцу балхана са а гатдеш, Дала Къуръан чохь ма боху, Делан Элчан суннатехь шариӀато ма боху, вай дӀадаха дезаш ду вай. Вай луъ-луъург лела а дина, тӀаккха вай хӀара иштта а мегар дара, вуьшта а мегар дара баьхча, Далла гергахь нийса хир дац. Делахь, ша жехӀил волуш, Ӏилма ца довзарна, дешан нахе ца хаттарна, даьлла долуш йолу гӀалатана ма Дела гечдеш ву, Дела къинхетаме ву. Мухьаммад, и нигат нийса муха дан деза Ӏуьйкъа хенахь гӀаьттинчу хенахь? ХӀинца ахь Ӏуьйкъа хенахь гӀаьттина аьлча, эццигахь вайна мелла а и уточнить дан лаьара вайна. Ӏуьйкъана бохург хӀун ду? Ас сайга хаьттинчуьнга, Ӏуьйкъана я дӀа а ца туьттуш, марха даста ма даьстинехь, сиха ният де олу. Цу сарахь дан Цу сарахь. Дера ду. Вайна маьркӀажа хенахь вай марха даьстина, тахана сарахь вай марха достар ду, аса айса марха даста ма даьстинехь, кханалерчу денна ният доккху. Я вай пхьуьйра ламаз тӀехь терахь до вай, терахье вай дахча, терахь дечу хенахь эццигахь ният до вай. Ахь хьайна лаахь маьркӀажа ламаз тӀехь ахь дича, ахь пхьуьйра ламаз тӀехь дича, терахьан тӀехь дича, хьан ниятам, ахь цкъа а, шозза а, кхузза а хьайна лаахь ният дан йиш йолуш ву стаг. Делахь вай и Ӏуьйкъана хьалагӀаьттича ният дийр ду аьлла вай дӀатеттича, вай Ӏуьйкъана са ма ца довлуш, вай дисахь. Я Ӏуьйкъана хьалагӀоьттуш вай ният вай дисахьа, вайна дицлахь, тӀаккха вай парз марха ца хуьлу, хӀинца вай хьа ма далирий иза. Цундела вайна тешаме дерг хӀун ду аьлча, Ӏуьйкъана и дӀа а ца туьттуш, вай дан йиш йолуш и хилча, хьалххе ният дар. Иза тешаме ду-кх вайна. Даьстинчул тӀаьхьа дицделла хӀинца и ният дан. Ӏуьйкъа хан вижинчуьнгара сама ца ваьлла. ТӀаккха нийса муха хир ду иза? Цуьнан ният, хӀинца вай хьадис хьадалира-кх вай, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ман лам юбаййити ссияма къаблал фаджри, фала сияма лаху». Парз мархина сатасале, буьйсанна ахь ният ца дахь, сатасале ахь ният ца дахь, цуьнан марха хир дац аьлла. И санна ният даза висча, жайно хӀун боху аьлча, шариӀатехь вай ният дан вицвелла висина иза. Кханен ният дан со тахана вицвелла висакх, маьркӀажа хенахь а ца де, пхьуьйра хенахь а ца де, Ӏуьйкъана хьалагӀаьттича а ца де, я хьалагӀаттаза виса. Кхана хӀума яа йиш яц сан, марха кхаба а деза сан, дийнахь сарралц, хӀунда аьлча Далла гергахь еза хан йолу дела, оцу хенан хьурмат лардеш, и марха юха доькхуш кхаба а дезар ду сан. Цундела атта хӀун ду аьлча, хьо хьан дехо, ахь дехана марза диннарг дӀакхоьхьа. Ахьа деханна хьайн марха ма даьстинехь ният дан ахь марза дахь, тӀаккха вицлур вац. Ӏуьйкъа хан гӀаттарна фарз дуй? Ӏуьйкъана гӀаттара иза парз дац, иза суннат Ӏамалех Ӏамал ю вайна, Ӏуьйкъана гӀаттар. Вайна бусалба динехь марха кхабарна шен гӀиллакхаш догӀу вай, суннат Ӏамалш йогӀу вай. Эццигахь вайна билгалдаккха лаьа, хӀинца вайна хьалха Ӏуьллуш долу жайни тӀехь билгалдаьккхина ду иза. Вай марха кхабар гӀиллакхаш. ХӀинца хьан хаттарна жоп луш, и санна цу юххера хаттаршна жоп луш вай аьлча, уггар хьалхарнарг вайна суннат Ӏамалех Ӏамал хӀун ю аьлча, таӀжилул фитри. Марха достучу хенахь марха дастарна сихо яр, иза суннат ду вайна. И бохург хӀун ду? Тахана маьркӀажа ханна хӀокху хенахь хан хуьлу аьлла, вайгахь массаьргахь сахьташ ду, телефонаш ю, цу тӀехь расписанеш ю, массаьргахь паргӀато ма е вайгахь. И хӀокху хӀара минот яьлча хан хуьлу аьлча, и хан ма-хиллинехь марха дастар суннат ду боху вайна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьадис муха деана аьлча: «Ла язалу ннасу би хайрин». Нахана юкъера дика дӀахедар дац, нахехь беркат хир ду, нахана юкъахь ниӀмат лаьттар ду, ма Ӏаджжалул фитра, марха дастарна сихо еш шен уммат мел ду аьлла-кх Делан Элчано. Хан ма-хиллинехь, хӀинца вай хьалха билгал ма-даккхара, хурманца я хих къурд бина марха дастар, иза суннат ду вайна. ШолгӀа, марха достучу хенахь, хьалха марха а даьстина, хих къурд бина, я хурма а кхаьллина марха даьстинчул тӀаьхьа, тӀаккха доӀа дар суннат ду вайна. И Ӏарб маттахь догӀу, и нохчийн маттахь дан йиш ю вай. «Аллахумма лака сумту», хӀай везан Дела, хьан дуьхьа марха кхаба ас, «ва Ӏала ризкъика афтарту», Хьан ризкъанца марха даста а даьста ас. ذهب الظمأ, хьогалла а дӀайийла, وابتلت العروق, йиънарг дегӀах дӀа а юйла. وثبت الأجر إن شاء الله, Дала мукъалахь, Далла гергахь дуккха а ял хир ю вайн, мел хир бу вайн аьлла. Иза ас Ӏарб маттахь дали, хӀунда аьлча хьадис жайнашкахь иштта и долу дела. И вай нохчийн маттахь аьлча а, иза а мегаш ду вайн. Иза а Делан элчан суннатех суннат ду. ТӀаккха Ӏуьйкъана хӀума кхаллар хьахдира-кх ахь хӀинца. Иза Ӏуьйкъана хӀума яар, ас-сахьур, иза суннат ду вайн, Ӏуьйкъана хӀума кхаллар. И суннат хӀунда ду аьлча, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано аьлла: تسحروا, шу Ӏуьйкъана хӀума кхоллуш хилалаш, فإن في السحور بركة, аша Ӏуьйкъана хӀума кхалларехь Дала шуна беркат дийр ду шуна аьлла. Кхин а хьадис деана цигахь. ШолгӀа хьадис муха ду аьлча, واستعينوا, аша гӀо лахалаш боху, шуна гӀо хир ду шуна, بطعام السحر, аша Ӏуьйкъана йиъна йолу хӀуманца, على صيام النهار, дийнахь марха кхаба атта хир ду шуна боху, Ӏуьйкъана хьалагӀоттина аша хӀума кхаьлча. Кхечу хьадисехь, تسحروا, аша Ӏуьйкъана хӀума кхаллаш, ولو بجرعة ماء, хих къурд бай аьлла ду. Цхьаволу стага шен дегӀан могушалла дика йолуш, марха кхабалуш, Ӏуьйкъана хьала ца гӀаьттича а кхабалур ду соьга олий, Ӏуьйкъана хӀума ца кхоллуш нах бу вайн. И санна волу стаганна а хих къурд бина Ӏуьйкъана хӀума кхаллар, иза деза лоруш ду. ХӀокхузахь вай хаттар кхоллало, массара а хоттуш ду иза, нахана оьшуш ду иза. Ӏуьйкъана кхоллуш йолу хӀума мел дӀататта бакъо ю вай? Нагахь санна, тахана вайна московский хенаца 4 сахьти 7 минот яьлча, я 4 сахьт 10 минот яьлча, масала боху вай, вайна расписани тӀехь хан хуьлуш елахь. Цхьаболчара дешан наха иштта хьехам беш, сатасале, молла кхайкхале хьалха, 5 минот хьалха, 10 минот хьалха, ах сахьт хьалха юург сацо еза бохуш, цхьацца хьехамаш беш карадо вайна. Иза цхьана агӀора нах ларбарийта ду иза, делахь жайнахьа миноташ билгалъяхна яц, сахьташ билгалдаьхна а дац. Жайнахь дерг хӀун ду, хӀинца вай ма-аллара, хьадис юха а, шолгӀа а вай хьадаладо, تأخير السحور, Ӏуьйкъана ахь юуш йолу яам хьайн ницкъ кхочу барамехь максимально эр ду-кх вай, дӀататтара, иза суннат Ӏамал ю, деза лоруш ду вайн. Пайхамар муха боху шен хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تزال أمتي بخير», шен умматан юкъера дика дӀадер дац цунна боху. Беркат хир ду хьуна шен умматехьа, «ما عجلوا الإفطار», марха достучу хенахь сихо еш уьш мел бу, хан ма-хиллинехь марха достуш уьш мел бу, «وأخروا السحور», Ӏуьйкъана хӀума кхоллучу хенахь ницкъ кхочучу бараме, хьайн ницкъ кхочучу барамехьа сатассалц Ӏуьйкъана кхоллуш йолу хӀума дӀатоттуш уьш мел бу. ХӀокхузахь вай юха билгалдоккху. Шен бага хи а кхаьрзина, хӀума юуш волу стаг. Бага хи а кхаьрзина, шен бага хьацӀанъялла, цунна хан хилчхьана, иза ницкъ кхочучу барамехь дӀататтар деза лоруш ду оцу стагана. Делахь кхузахь вай лардала деза, вай сахьт а нийса хила деза, вай расписани тӀе а хьовсана, вай миноташ нийса хила еза. Уьш вай нийса хилчхьана, 5 минот, ах сахьт аьлла жайнахь хӀума дац. Мархий баттахь яа хӀума ца яар, хи ца малар сов кхин хӀун лардан дезаш ду бусулбачу стага? Мархий баттахь хи ца малар, хӀума ца яар, оцул совнах уггар коьртаниг хӀун ду аьлча, пайхамара хьадисехь деана ду. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من لم يدع قول الزور والعمل به». Марха долуш волу стага шен мотт, харц луьйш болу мотт, и цо сацош бацахь, харц лер цо сацош дацахь, гӀийбат дар цо сацош дацахь, нахана юкъе мотт эладитий дар цо сацош дацахьа, «فليس لله حاجة», Дела хьашт вац цунна боху, «في أن يدع طعامه وشرابه». Цо шен кийра мац барх, цо юург ца юуш, молушшаг ца молуш, цо кийра мац барха, оцунах цуьнан марха кхочуш, лакхара барамехь хир дац цунна боху. Делахь вай мархина вай ниет дича, тӀаккха дийнахь сарралц вай хӀума а ца кхоллуш, маьркӀаж хан хиллалц, хӀума а ца кхоллуш, хӀума мала а ца молуш, вай и марха кхаьбча, марха-м хуьлу цунах. Парз Ӏамал тӀера а йолу вайна. Делахь ахь хьайн маттана дола ца деш, гӀийбат деш, разборах бӀаьргаш дӀа а хьежош, эларе, бахаре хьайн лергашка ла а дохуьйтуш, харц хьайн куьйгаш дӀа а кхийдадеш, хьарамчу метте хьайн когаш дӀа а луьйжуш, ахь иштта къинош летийча, хьуьлла юьззина эккха йолуш лаьтташ йолу буьрка ясъелча, дика ца хуьлу-кх иза. И яслуш йолу буьрка санна, хьан мархин ял а оьшуш гӀур ю-кх. Ахьа хьайн мотт а, хьайн бӀаьрг а, хьайн лерг а, хьайн дегӀан меженаш хьарамчу хӀуманах ларъяхьа, тӀаккха юьззина буьрка санна хьан марха дуьззина хир ду. Цомгуш волчу стага марха кхабар тӀехь дуй? Цомгуш волу стаганна марха кхабар, иза цунна тӀехь дац, делахь и цамгар билгалйоккху вай. Цамгар хьан пӀелган овтугӀа а тарло. Цамгар кӀеззиг цамгар ду, цамгар даккхий цамгарш ду. Хронический цамгарш, цхьаъ давление йолуш хуьлу, важа астма йолуш хуьлу, важа сахар долуш хуьлу, важа язва желудка йолуш хуьлу, важа цхьа кийраца цамгар долуш хуьлу, важа цхьацца регулярно шен даима мийла дезаш молханаш долуш хуьлу. Иштта волу стаг, оцунна жайно марха даста, дохадан бакъо ло. ХӀинца юха а вай нах нийса кхетийта вай эццахь билгалдоккху, и бакъо луш йолу цамгар хӀун цамгар ю аьлча, ахьа и марха кхаьбча, хьан цамгар кхин а са йолуш елахь, кхаба а ца луш, эга а оьгуш, хьан цамгар са йолуш елахь, я хьоьгахь йолуш йолу цамгар цунах тавалар тӀехьататталуш, цо хьедеш делахь, тӀаккха цунна жайно марха даста бакъо ло. ХӀораммо шен иймане а хьаьжжина, шен дегӀан могушаллига а хьаьжжина, Дела вай дегнашка хьожуш ву, вай Ӏамалшка хьожуш ву. Пайхамаран хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم». Дела шун сурташкий, шун догӀмашкий хьожуш вац шуна боху. «ولكن», Дела хьожуш ву, «إلى قلوبكم», шун дегнаш чу хьоьжуш ву шуна Дела боху, хьан дагахь нийят муха ду хьожуш, «وأعمالكم», аша еш йолу Ӏамалшка хьожуш ву шуна боху. Цундела оцу цомгуш волу стаг бехказло а ца лоьхуш, шена, шегахь долу цамгар дешна стаге хатта а хаьттина. ХӀинца давление йолуш, молханаш мийла дезаш и стаг велахь, тӀаккха а цуьнан давление хьала а йолуш хьал делахь, дийнахь марха кхаба волавелча, корта лазаш и велахь, тӀаккха а цунна марха даста бакъо ю. Ну, хӀокхузахь цамгар юха а шина декъе екъало вай. Хьуна цхьана хан-заман чохь кхетта цамгар а ю, тӀедогӀу марха тӀекхачале, следующий мархи бутт тӀекхачале, хьо а цамгарах тавала тарлуш. Хронический цамгарш а ю. ТӀедогӀу мархи бутт тӀекхачале хьо талур воцуш. Нагахь санна, хӀинца хӀокху мархи баттахь цомгуш хилла стаг, отравиться дина цо, масала. Цомгуш хилла иза шина-кхаа денна. И ши-кхо де дохади цо. Цуьнга марха кхаба ца делла. ТӀебогӀуш болу мархи бутт тӀекхачале, и ши-кхо де доькхуш кхаба деза цо. Нагахь санна, кийраца цхьа цамгарш долуш, хӀинца вай ма-аллара, хронический цамгарш долуш и стаг велахь, тӀебогӀу мархи бутт тӀекхачале, и марха кхаба а лур доцуш, цуьнан дегӀаца дӀаэр йоцуш цамгар цуьнца елахь, оцунна хӀора денна тӀера цхьацца мудд олий догӀу, мудд бохург кана бохург ду. Иза, хӀинца тахана вай терзанца иштта вай юьстича, цӀена кӀа дуй, юккъехь боьха кӀа а доцуш. ЦӀена кӀа 600 грамм кӀа ду жайнахь. 600 грамм кӀа, иза хӀора мархи денна ша дохийна долу марха дуй, оцунна тӀера и мархи кӀа дала декхарийлахь ву иза. ХӀокхузахь вай юха билгалдоккху, жайнахь цӀена чистый кӀа 600 грамм аьлла делахь а, 700 делахь а, 800 делахь а, оцу юкъахь шен и оьшуш ца хилийта, юкъахь телхина буьртиг хила а тарло, тӀехулахь нехаш йолуш иштта а хила тарло. Цундела цо цхьацца кийла делча а новкъа дац, совнах делларг сагӀа хир ду, ну, уггар кӀезиг барам 600 грамм, цхьана денна тӀера а луш, каппаратан и кӀа дала деза цо. Дукхачеран хаттар кхолла: бага хи кхарза мегий марха багахь долуш, аьлла. Марха а долуш бага хи кхарза мегаш ду вайна. Ламаз оьцучу хенахь бага хи кхарза мегар ду. Ламаз хьо оьцуш вацахь, бага хи кхарза мегар ду. Бага хи кхарза мегаш ду вайна. Вай ламаз оьцучу хенахь мерачу хи кхарзари, бага хи кхарзари суннат ду вайна. А Делан Элчано хӀун аьлла аьлча: «وبالغ في المضمضة والاستنشاق». Бага хи кхорзучу хенахь, мерачу хи кхорзучу хенахь а кӀорге кхарзалахь аьлла. «إلا أن تكون صائما». Марха долуш велахь, тӀаккха кӀорге ма кхарзахь аьлла. Иштта чохчам чу хьалакхаьчча, тӀаккха марха духу вай. Вай мерачу хӀума Ӏоьттича, я мерачу вай лааманна, вай мерачу хи кхаьрзича, чохчам чу хьалакхочуьйтуш, чохчамаш чу, хӀоккхуза хьалакхочуьйтуш хи кхарзахь, тӀаккха вай марха духур ду. Цундела слегка эр ду-кх вай. Ларлуш, чохчам чу хьала ца кхочуьйтуш, мерачу а кхарза, иштта легашка кийра ца дохуьйтуш, бага а кхарза аьлла ду хи. Марха делахь, Ӏуьйранна а, делкъанна а, делкъал тӀаьхьа а цо бага хи кхарзарх цхьа а новкъарло яц. ХӀокхузахь цхьаболу дешан наха а цхьана эдо. Сивак хьакхаррий, хи кхарзаррий? И хаттар дара. Сивак хьакхар, иза мегар дац делкъал тӀаьхьа. Мегар дац бохург ду. Ӏуьйранна, делкъанна хиллалц сивак хьакхар, иза суннат ду вайна. Багахь марха. Марха делахь, делкъал тӀаьхьа сивак хьакхар, иза карахӀат ду. КарахӀат бохург ду аьлча, нежелательно ду. А делкъал тӀаьхьа сивак хьаькхнера аьлла, хьан марха духий аьлча, марха-м ца духу, делахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь далийна ду: «لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك». Марха долуш волу стеган багара йогӀуш йолу хьожа делкъал тӀехь, Далла гергахь миск хьожанал а еза а ма ю, Далла гергахь хаза а ма ю аьлла. Цундела марха долуш волу стаг Далла гергахь сийлахь ву, цуьнан багара йогӀуш йолу хьожа Далла дукха езаш ю. И хьожа багара йоха ца яйта, сивак делкъал тӀехь ма хьакха аьлла. Багахь марха долуш капельница хӀоттича, марха духий? И хаттар дукхачара хоттуш ду, цомгуш. Вай марха а долуш капельница хӀоттича, марха ца духу, муьлхха а капельница елахь. Вай ШафиӀи мазхӀабехь марха духуш дац. Маха тоьхча а ца духу, внутривенный маха белахь а ца духу. Марха духуш дерг хӀун ду аьлча, вай кийра йоьдуш йолу хӀума. Я хӀинца вай ма-аллара, мерачу я лерга. Иштта лергахула, иштта чоьхьа йолуш йолу хӀума, оцо вай марха дохор ду. Ахьа чӀурах иштта маха тохархий, капельница хӀоттархий, цо марха дохо ца до. Мухьаммад, вай тахана цхьаьнакхетар дерзадеш, вай бусалбачунех хӀун кхайкхам бийр бара ахь кху мархи бетта? Вай ма-аллара, хӀара мархи бутт Далла гергахь чӀогӀа сийлахь бутт бу хӀара. ХӀара мархи бутт беза бутт бу хӀара. ХӀара Дала вай Мухьаммад пайхамар умматана, Ӏалайхиссалату вассалам, совгӀатана баийтина бу хӀара. ХӀинца вай хьалха дӀадуьйлучу хенахь вай динчу къамелан тӀехь вай оцунна вай тидам бича, суннат Ӏамал ахь мархи баттахь йича, ахь парз Ӏамал йинчу санна Дала хьуна мел луш хилча. Ахьа парз Ӏамал йича, тӀаккха хьуна Дала 70 парз Ӏамал йинчу санна Дала хьуна мел луш хилча. Хьо мархи баттахь ялсаманин неӀарш хьайоьллуш хилча, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлуш хилча, шайтӀанаш дӀа а дихкина, церан бусалба нахана новкъарло яр иза лахдеш хилча, Дала беррига а къинхетам бина. Цундела хьадисехь муха ду аьлча, хӀара марха дӀадоладалар, иза рахьматун, Делан къинхетам бу шуна аьлла. أول رمضان رحمة, Дала къинхетам бина шуна аьлла. ХӀунда аьлча беза бутт болу дела. وأوسطه, марха юккъе даьлча, مغفرة, Дала вай къиношна гечдеш ду шуна аьлла ду. وآخره, мархи бутт чекхболучу хенахь, عتق من النار, Дала адам жоьжахатех хьалхадоккху аьлла. ХӀоккхул сийлахь хила болу хӀара мархи бутт, Делан къинхетам вайна тӀеба, иза вайна тӀебосса бахьанаш леладан деза-кх вай. Вай ламазехь нисдала а деза, суннат Ӏамалехь нисдала а деза, Къуръан дешарехь садовла а деза, астагӀфируллахӀ дукха баха а деза, тоба дан а деза, Делан элчанна салаваташ дахка а деза, марханаш кхаба а деза, терахь ламазаш уьш лардан а деза. Вай бен болу кхайкхам ма, хьайна кхана догӀу долчу къематдийнахь Дала хьайх къинхетам байта, тахана хӀокху мархи баттахь ирс эцар и хир бу-кх вай. Дала ийманехь, исламехь нисдойла вай. Амин. Дела реза хила хьуна, Мухьаммад, хаза хьехам тхуна барна. Дала вай мархи бутт кхаба а, марханаш даста а ийман, собар, могушалла лойла. Шу Ӏадика йойла.